mate. Mate lian 7 a neu 6 pan 15 ciang ka ngaihsut suk leh, no tunga hong mawhte na maisak uh leh vantunga Pa in zong maisak ding. Mite mawhna na maisak kei uh leh Pa in zong maisak lo ding ci. Kei i khansana tawh ka ngaih cianga, ken pen mi khat tawh bangci ding hiam, kitawng maw, tua khit cianga a sawt cianga, aw, hih dan kitot theih hi ei mate ci-a thei in ah, mawhna, amau mawhna maisak. Ahi hanga amau tawh kizopna om nawn lo. Tua pen hih Lai Siangtho sungah mawhna hong maisak dana Pasian in zong i mawhna hong maisak taktak tam ci, a kitel ciang ka ngai. Tua hi leh, ngai mahmah ei. Tua in ah mawhna maisak cih ciangin ah mate, tu-in ah nang mi khat tawh kitawng dingin ah, nang ama mawhna maisak ci ka te mate. Tua pen thupi, tua a mawhna na maisak nak leh tua ama mawhna na maisakna pen Pasian in zong nang mawhna hong maisak ding. Ahi hang lam khat pan mi khat tawh kitawng i cih ciang, en baih taka i ngen ciang a mawhna maisak ci ziau mawk e mate. Kitawng cihte ei mawhna zong pha ding e. Ahi na, tua cianga amah bek a mawh i thei nawn lo, ei mawhna zong i phawk kul in ah, e, kei zong mawh ing ei. Tua manin ah kei mawhna kisik, ama mawhna hong maisak ci-a, tua mana en kithuahpih nading a i hanciam ding thu lai ve. Mawh kimaisak cih pen khat le khat kithuah thei ding, khat le khat na sem khawm thei ding cih, ngimna tawh mawh a kimaisak tua pen Pasian deihna. Tua manin ah mawh i maisak nak leh Pasian in ah mawhmaina hong pia hi cih pen nambat khatna tua ni. Tua pen Pasian ka, Topa Jesu in kamciam ci ni. Ahi hang tua mawh i maisak khit ciang kizom nawn lo ding cih thu leuleu ciang ngaihsut huai. Nambat khatna amah tawh mawh i maisak khit teh amah i it kul itna lak ding. Tua itna i lah khit ciangin ah, hih Mate Lai Siangtho lian 18na sung zongah Topa Jesu in gen in ah, mi khat in ah tua ban mawhna bawl leh a kikhel nadingin ah en thu hilh ding. Ei nguak in hilh ding nambat khatna, i ngah kei leh teci ding, khat le nih tawh pai ding hilh ding. I ngah kei leh pawlpi upate tawh hilh ding mate. Tua thum vei bang i hanciam khit ciang man nop kei teitei leh amah pen hih ziantaite le siahdongte bangin ah siatsan ding ci-in ah, tua pen a tawpna hi ta hi ve. Tua ahih manin ah nang lam panin ah mawhna na maisak hangin ah amah tawh kilem nading na hanciam hiam, na hanciam kei hiam cih ngaihsut kul lai ding. Amah tawh kilem nading i hanciam kei leh pen ei a mawh kul lai. Tua khit teh ei i mawhna zong amah tungah i thum kul lai. Ei lam pan a maisak bek hi lo ding in ah, maisak i cih ziau ciang amah bekbek a mawh a kingaihsun hi ta hi ciah, tua zong man khin lo. Kitawng cih i ciang ei zong mawh ding cih ngaihsun hi in ah, ei amah kiang pai ding in ah en thum ding. Tua khit teh kilemna bawl ding. Tua panin ah amah in ah bang a tan i bawl hang, bang a tan i hanciam hangin ah kilemna hong bawl nuam kei in ah ei tungah lauhuaina a hong piangsak ding ahih leh, tua leuleu ciangin ah i kizop kei hang phamawh lo, a yang mudah lo dingin ah amah tawh i kizop kei hangin ah phamawh lo a ngaihsut ding. Bang hang hiam cih leh hih ngaihsutna zong Pasian in hong piak pilna ahih manin ah ei tungah siatna hong pia ding cih theih pipi in ah i va kizop teitei leh zong hi lo. Tua ahih manin ah eite in ah i hanciam zawhzah in ah i kilem nading hanciam masa ding. Ahih theih kei leh hih sen thum bang i hih khit ciangin ah i ngah zawh kei leh i kizop kei hangin ah tua pen Pasian in ah i mawhna hong maisak ve, ei mawhna, ei khialhna hi nawn lo cih tua pen hong telsak nuam ing. Hi-in ah nang i theih nop tawh a kituak vial a. Tua mai Topa tel ta ci leh. Tua mai leh. Tua hi leh Topa, den a nung gen dan in hi leh, khat le khat kimaisak in hi lehang i mawhnate a mai cih thu hi in, kei kong dot nop ah, ei khat le khat mawhna kimaisak khin napi in ah, bang hangin a siampite gei-ah mawhsut kul lai sese ahi hiam? Kul nawn ding ahi hiam ci-a kei ngaihsut khat ahi. Tua nong phit thei diam Topa? Tua leuleu pen bang hiam cih leh, amah mawhna i cih pen Topa Jesu zongin ah sihna pan hong thawhkik khit ciangin a nungzuipite tungah mut in ah Kha Siangtho na sang ta un, mite mawhna na maisak uh leh tua mi mawhna a mai hi ding a, na maisak kei uh leh tua mi mawhna om lai hi ding hi ci-in ah, vantungah mawh maisakna, hentheihna le pheltheihna aana na pia hi ve. Tua pen Topa Jesu in mi khempeuh tungah pia lo in ah a nungzuipite tungah pia hi ve. Tua mawh maisakna aana. Tua khit teh eite Khristian i Topa Jesu nungzui i hihna tawh, tuisawpna i ngahna tawh Topa Jesu nungzui i hih hangin ah, Topa Jesu in ah ama nungzuite pen a veka a kibanga tavuan aana na pia kim lo. Nungzuipi 12te lak mahmah zongah Peter tungah aana na pia hi ve. A tute khempeuh a makaihpih dinga. Tua khit teh tua nungzuipi Peter tung pana pai tua nungzuipite bek in ah mawhmaisakna aana, Pasian kiang pana a ngah aana tawh mawhmaisakna na pia. Tua khit teh ei khat le khatte mawhna na kimaisak un a cih leuleu ciang Khristian i hihna tawh, Pasian i itna hang tawh mawhmaina i kipiakna. Tua pen hih mawhmaina i a sen kibang lo ci ni. Bangci kilamdan hiam cih leh eite in ah ei tungah mawhnate bek mawh kimaisak thei ahi ve. Tua nang i mawhna na maisakna pen nang i mawhna a mai nading, Pasian kiang pan mawhmaina thu piak nading. Siampite i mawhmaisakna piakna leuleu pen Pasian tungah mawhna a neihnate pana mawhmaina pia ding. Mi khat in ah khat tungah mawh teh tun mi nih a kitot ciang no gel bang a kitawng ci bang mai ni. Nang amah tungah mawh, amah zong nang tungah mawh. No gel na kilem uh hang mi khat i muhdah leh Pasian zong a muhdah. Bang hang hiam cih leh mihing khat pen Pasian lim le mel sun a kibawl ahi ciang, tua Pasian lim le mel sun a kibawl mi khat pen eite in ah i muhdah khak leh amah tungah itna i lak kei leh kua tungah a mawh i hiam cih leh Pasian tung zongah a mawh i ta. Tua pen koi sungah kimu thei hiam cih leh hih Sawltakte Lai Siangtho sungah en le hang, Paul in ah Jerusalem khua panin ah ci ni, Khristiante thah theih nadingin ah letmat ngen in ah Damascus khua pai ciang lampi ah sakol tung pan kia hi ve, khuavak in kap in, nang kua na hiam a cih ciang ah tua aw in ah bang ci, nang i na bawlsiat Khristiante ka hi hi. Mi khat i bawlsiat, Paul i a bawlsiat pen mi a that a hiang, tua pen Topa sun nang ci ve. Mi khat tungah i mawh pen tun no gel a kitawng ci ni, no gel in a mawh pen no gel tung zong a kimawh, Pasian tung zong a kimawh. Tua ciang a nam thum om ahi ve. Tua ciang no gel tungah kimawh pen no gel kilem kul. Pasian tungah i mawhna pen siampite tungah i sut kul, tua siampite in ah mawhmaina. Tua ciang ei le ei khat mawhmaina i kipiakna pen Pasian in hong piak i tuisawpna pana i ngah thupha tawh mawh kimaisakna, ei i mawhmaina i ngah nadinga piakna hi in ah, ahi zongin ah Pasian in ah eite tungah mawhmaina hong piakna, hih Pasian kiang pana hong pai mawhmaina i ngah ding pen siampite tungah mawh. Pawlkhatte in ah siampite tungah mawh sut in ah, amau innkuan na kilem lo mate. Tua lo ding in ah siampite tungah i sut khit ciang innkuan zong a kilem ding hi ci. Kikawksak nuam ing. Tua khit teh Pasian tungah i mawhna khempeuh pen siampite tungah kisut in ah, ei khat le khat tungah i kibawl mawhnate pen ei khat le khat tungah a kisut mawhmaina kipia hi hang ci. Kikawksak nuam ing. Ka kitel dia le. Kitel mai, Topa lungdam peuhmah ei. Mawhna i neih tak ciangin ah mite tung bekah a mawh hi lo in ah, Pasian tungah a mawh i hih lam zong tun kiphawk tel san hong ei, lungdam peuhmah ei Topa. Tua hi mai, lungdam a. Hihte pen hih Trikan pawngsan dan in mate. Pasian ei pen tu in ah Khristian nuntakna i cihte Pasian tawh lai kilem kul, i gei pam a om mite tawh kilem kul. Pawlkhatte in ah thu ngenngen in ah Pasian bek tawh kilem in ah mite tawh kilem lo. I muh theih mihing i it zawh kei leh i muh theih loh Pasian bangci it ding ci ven maw, Lai Siangtho sungah. Tua hi ciangin Pasian tawh i kilem leh mite tawh i kilem kul. Tua ahih manin ah hih mawhsutna, siampite tungah pan hong pai mawhsutna a za pen Topa sung piak in ah siampite tungah mawh i sut tak ciangin ah mihingte khat le khat a kipiak theih loh mawhmaina kengah hi ci-in kong kawksak nuam ing. Lungdam ei le Topa. Ei.